MLA-rang, MDC-rang gimikan galchiptokai nibo, da·o songni manderang an·tang an·tang ka·emina rama namatenga, gimikan obo songja rama nibo. Ian main ramachim. MLA-rangba simsakganja. Ripengrang, na·sim sakantian je video-ni clips-ko nikaha. Ian East Garo Hills, Samanda Block-ni ning·o donggipa Rongsak Dinajekri to Su·chilgriona dakgipa ramako baditaba manderangde ua ramako contract ra·emina ka·ahana. Indiba indita bilsi ka·genchim ong·omangba tangka paisarangko oke kamkode ka·gija galchipe donaia. Uni gimin iano dingtangmancha MLA, MDC-ni gitaba ia chingni area-ko nirok simsakaba dongja. Uni gimin chinga an·tangtangsa rama jal·angrangko tarie re·na gita nangenga inenba songni manderang koborna parakataniko dakaha. Na·simang da·o aro adita video-ni clips-koba niangna gita man·kugen. Na·simangna mesokatenga. Nibo ia rama namja. O, MLA-de mukul man·achimo? Mukulba cholija. Mukulba nirokjamo. Contractor-ba kam ka·jamo? Nibo songoni manderang dakpile julum ong·enga. Nirong chirong sale sanaba gimikan rama namja. Mukul MLA man·ara tam gni ong·achim indiba nirokatjana beba. Ka·sapae MLA-rang nirokatna nambegen mo. Ia gimikan nibo songoni ka·tokenga. Jol gimikan rama namjade. Ia nibo ramako. Nibo, ia ramako. Bilongen songoni manderang kosto ong·beengaha. Gari gora salgiparangba aro basakobade emergency saa ding·arangko salnaba rama namjani gimin bilongen problem ong·enga. Unigimin ka·sapae MLA-rangba dakchakatpabo, nirokatpabo. Ian main ramachim. Galchipaia contractor-rangba, galchipaia tongsa ka·emina tangkako oke cha·aia. Ian songni manderang ka·toke nibo. Tolanode. Songsak area man·a, block-de Samanda. Songde Su·chilgri.